Well, Mart bhí mar fechantar Patrúin agus Seichimh difriúla, agus bhí mar gira aibrúach céim Patrúin a bhain leis na Seichimh difriúla. Inniu, tá mé an dírithe nó cinna dhéanamh ach beag na figurí rúnaí beag níos dúlánaí agus níos dacra. Beir an aibrí níos crua chun na Seichimh aibrúach. Tusa muidir dús leis an Seichimh seo. Caiimid aibrúach céim Patrúin atá sa Seichimh seo. 4, 8, 2, 6, 5. Nis an Mart dúirt me libh go gaithsib fechant an difriocht idir na figurí, agus leanúntar tríd an Seichimh le duine cínta go leanan an Patrúin a raig. Chomála sin, I dús barastocha caiitú fechant ó bhfuil an iver ag méadú nó ag laidú. So fechamuid go bhfuil sé seo ag méadú, mar sin tá rá ann, simú nó olrú. Well, 4 go dtí 8 sin difriocht a 4, 8 go 2 difriocht a 4 freisin, mar sin fecham go bhfuil méadú ag tarlú de 4. Agus sin é an Patrúin de cheann seo, méadú de 4 nó, an tá gur an cótha úsáid móide a 4. So dar a cheann tá sé rúnaí beag difriúil, a rís tá sé rúnaí beag níos dúlánaí chomá. 7, 9, 3, 1. Nis. An difriocht idir 7 agus 9. Well, fecham a dús bara go sé laidú, cílíonn sé go bhfuil dealú nó riant i gceist. 7 go 9 sin difriocht a 8, 9 go 3 sin difriocht a 6. Léiríonn sé seo go gaiithú leanúntar thar an chéad iver le aibrúach cén difriocht nó céad é an Patrúin. 3 go 1 sin difriocht a 2. Ní éic mór an de Patrúin an sin, ní dóilm gur laidú nó dealú tá gceist, caithe gur rianta tá gceist. Well, 7 rianta rud a cín sin a 9. Bealach eile an aibre sin aibrúach ná 7 rianta ar 9 sin a 3. Well, deir sé sin ning, cén chuí déantú ó 7 ní 9 riant ar a 3. 7 rianta ar 3 sin a 9. 9 rianta ar 3 sin a 3. 3 rianta ar 3 sin a 1. Mar sin, laidú de riant ar a 3 atá gceist nó I gúsad an cótha riant ar a 3. Nis tá clifa beag ein, tá ceist le freigart an seo, tá cúpla Seichimh agan agus tá cúpla freigra. Caithe muide an Seichimh a chur leis a bhreigra ceart, céad é an Patrúin. Tású muid sé gceann seo. 7.6, 7.1, 6.6. Nis má échamuid fechamuid go bhfuil laidú an, tá an iver ag laidú, mar sin tá rá going idir riant agus dealú. 7.6 go dtí 7.1. Ní me sé cínta céad é an difriocht idir an dá iver sin, mar sin tá me can é scríb. Just a bheith cínta go bhfuil me can é áil ceart. Nis 7.6 luide 7.1. Tá mé gur an difriocht a áil agus 6 luide 1 sin a cúig, 7 luide 7 sin a 9. 9.5. Déine mé cínta go leanan an Seichimh sin a raig. 7.1 ba 9.5 sin 6.6 sin ceart, 6.6 ba 9.5 sin 6.1. Tá sé sin ceart, difriocht a 9.5 agus fechamuid gúil sin laidú de 9.5. Agus tá an cótha sin dealú 9.5 nó laidú. Nis an dara cheann 1.2, 1.5, 1.8. Fecham gúil sé ag méadú, mar sin tá rá ann idir simú agus olrú, agus céad é an difriocht 1.2 go dtí 1.5, sin difriocht hartar 9.3 deirhin, agus fechamuid go bhfuil méadú de 9.3, mar sin an reigra ceart a cheann sin. Agus níla ceann amháin fácach tá mé chun breanúir a réanos, 3, 6, 2, 4, 8. Nis, má dhéann tú simú, 3 móide 3 sin 6, 6 móide 6 sin 2. Mar sin, níl an Patrúin an rialta, caithfear gur olú atá an, 3 fá 2 sin a 6, 6 fá 2 sin a 2, agus mar sin de, agus sin éon rá atá agan an sin, méadú fá 2 nó olú, fá 2. Nuair bhí mar fechantar na Seichimh sin, déichamar ar an géad agus an dara iver chun fálamach cén difriocht a bhí ionta, bhí ar an fechantar ó méadú nó simú nó dealú nó riant a bhí i gceist ag brathair ar an Seichimh, agus chomána sin
Ní leor é fechant ar an géad dá éidir caiith tú leanún tar raig tríd an Seichimh chun fechant an leanan an Patrúin ar raig.